Halo teman-teman, selamat pagi kepada kita semua. Doa saya semoga kita semua dalam keadaan sehat dan walafiat. Dan pada pagi hari ini saya memberikan tutorial melalui video ini bagaimana cara mengangkut bibit sawit ke lahan tanpa menyewa atau mengongkosi mobil ya. Jadi ini pada pagi hari ini saya mengangkut bibit sawit ke lahan menggunakan keranjang motor yang dirakit dari besi. Jadi ini ya, itu di depannya keranjang motor yang sudah kita buatkan di tukang las. Dan ini bibit yang kita angkut ke lahan. Ini masih kecil. Kebetulan lahan kita itu sudah diladangkan, lagi bersih ya, ditanam, sudah ditanamin padi, jadi bisa ditanam di celah-celah padi itu ya. Jadi kalau seandainya lahan itu semak sekali ya, rumputnya besar-besar, itu ini tidak bisa atau belum bisa menanam sawit seperti ini yang masih kecil ya. Oke, guys, mohon untuk dukungannya, untuk di subscribe, di like, di komen, supaya saya terus termotivasi dan semangat memberikan tutorial di seputaran petani sawit. Intinya, guys, hidup ini adalah memerlukan perjuangan yang tidak pernah berhenti, bekerja keras, dan apapun pekerjaan itu yang kita lakukan dengan sebaik-baiknya. Intinya, tidak boleh malu, tidak boleh gengsi dalam melakukan dan mengerjakan sesuatu yang harus kita lakukan. Ya, itu intinya. Kalau ada rasa malu, ada rasa gengsi di dalam hidup kita ini, tentunya kita tidak bisa mengalami kemajuan dan perkembangan. Hidup ini adalah proses untuk mencapai cita-cita dan tujuannya, kehidupan kita. Semasih kita ada di dunia ini, kita tidak bebas dari perjuangan ya. Dan jangan lupa tetap bersyukur kepada Tuhan, karena Tuhan yang memberikan kepada kita berkat-berkat itu, kesehatan dan semua apa yang kita miliki itu semua dari Tuhan, itu titipan dari Tuhan. Jangan lupa kita harus bersyukur, tetap andalkan Tuhan, supaya setiap apa yang kita kerjakan menjadi berhasil dan diberkati oleh Tuhan. Oke, guys, terima kasih. Saya akan melanjutkan mengangkut bibit sawit dan dengan harus bibit ini dimuat dulu di keranjang besi.
Demikian guys, terima kasih. Selamat pagi. Ya pegang dulu ada meong, mami cuci dulu baru.